Хураган кежин канчаар эптеп кылырының дугайында видео кичээлди көргүзейн. Хураган кежин сарыг суглап кылырда, баштай ону порошоктуг суг-биле хөлчок арыдыр агартыр чуггаш, чугаар. Хураганның кежин ам сарыг сугда сугарда, 1 бидон сарыг сугга 5 килограмм бүрүзең тус кирер. Ону, тусту ургаштың, бир хонук ишти эзилдирер, былгап тургаш, эзилдирип аар. Эсти бергениниң соонда алгыны, харын 15 чээрбини-даа болза суп болур. Алгыны сарыглап сукпааштың, 15 хонук ишти сугар сукпааш, ону үргүлчү тарадыр былгап, ынчаар былгап турар. Оон башка ол алгының дүгү тазарып, чыдып дүжүп каап болур. 15 хонук сукканының түңнелинде алгының идээзи ханган деп санаар. Ону сарыг сугдан ужупкаш, катап арыг суг-биле ийи-үш катап сарыг суунуң чыды үнгүже чедир ону чуур. Чуггаш, кургадыр азар. Алгы кургай бергениниң сөөлүнде ону тустуг кара шай-биле шыгыдып алыр. Тустуг шай-биле шыгыткаш, шак-ла мынчалдыр борбактай дүргеш, шыгы эки шыгыыжага чедир бир хондур ону мынчалдыр суваар. Шыгый бергениниң соонда алгыны ам ууштап эгелээр бис. Ууштаарда ону узун кылдыр база мынчалдыр дүрүп алгаш ууштаар, доора база мынчалдыр борбактап алгаш ууштаар. Чүге дээрге ол алгының хевири үрелбес херик боор кылдыр шак мынчалдыр ууштаар. Ууштаанының түңнелинде шак мындыг хоюг, чымчак, шак-ла мындыг алгылар болур. Ууштап үндүргениниң түңнелинде. Талазы бо-дур, хоюг ак боор. Бо дүк талазы мындыг боор.